Walang buhok na. Ay, si ano na. Meron pa sa dyan dati? Hindi, sila dyan may buhok. Sila pa rin. Mga anti-spinning dyan. Galing ni Bibi, oh. Pedyong malalim yan. Gusto ko mag-practice ko mababa. Oh? Hindi, hawak ka tayo. Langoy ka, langoy. Sige, bitaw kayo isa. Malas ko. Sige, sige, langoy. Hindi ko na ano. Ay! Ay! Happy birthday. Ang international namin ay nag-i. Sita to, sama gusto. Dito, doon. Kaligo. Kaligo. Nanginginig pa. Bombit, wait lang. Okay, ready? Wait lang. Okay, ready? 1, 2, 3, go! Ngina! Diyan! No, I cannot. Why? Ay, kasi, daw. Oh, talon. Yeah. Ha? Oh, si Tito? Teka lang. Okay. Ready? 1, 2, 3, go! Stop. Stop. Dive lang eh. Video. Video. Hello, Jong. Look here. A big close glass. No. Not to share. I don't need it anymore. I don't need a float here. I'm gonna sleep here. Bakit? Malupit ka ba? What the fuck? No. Uy! Ano yun? Nagmumura si Ichan pa, oh.
Kaka-cellphone mo yan. I love it. Kaka-cellphone mo yan dyan. Bye. Sabay-sabay kayo, Bili. Oo. Doon ka. Dito ako sa gilid. Teka lang. Teka lang, video ako. Oo, dyan kayo, dyan kayo. Oo, doon, sa may ano. Yan. Okay. Mel, uy, sumama ka. Ikaw to. Ha? Tumalon kayo kahit anong gusto nyo. Okay, ready? 1, 2, 3, go! Oog! Eh! Tingin dito, Willy. Punta kayo dito. Punta kayo dito. Punta kayo dito. Oo, punta kayo dito. Video ko nga kayo eh. Isa pa, picture naman. Video yun eh. Isa pa. Oh, wait lang. Okay, ready? 1, 2, 3, go! Okay, siya na. Go ba? 1, 2, 3, go! Sakit nun, malakbayin na. Look here! Ajong! Uy, Ichan! I want it. Mamaya na! It's not. Dad again. Madulas ka! Tigas ulo mo ha! Bebe! Tingin dito eh! Video? Video to eh! Ichan! Punta ka kay Papa! Ha? Okay ka ha, okay. Ito to. Sige, teka lang. Ganda kulayan na ito. Nang ano? Sa ilalim. Ilipat natin. Ito eh. Uy, yun na ba yan, Mel? Para kang chite. Ha? Ganto na lang. Okay na to. Ganto. Ah. Stabilize na to. Naka-record na. Para makuha. Joke to? Ayan, ayun, naka-record na. Tapos zoom in, zoom out mo na lang. Paglaro mo. Okay. What would you say? What would you say? Picture. What would you say? Picture. Say hi to the camera. Hi. Nice to meet you. I'm And- here at the pool. It's a pool. We're going to swim now. Lapit mo dito tayo, kuya. Ba't may salbabida? Ayun mo, salbabida. Yung galaw. Ayos mo na yan. Ha? Madaya.
Talon. Game. Tatalon lang. Oo. Pag-yelo ka eh. Angat yan. Eh, kasi dito ako. Ito ba? Ito angat. Kasi pa ako sa akin. Hindi na ko ba? Lagi ko. Ha? Ito ba? Tama na yan. Oo nga. Ayos ko yan. Oh, smooth yan. Smooth ba yan? Smooth yan. Tama. Ako pa. Ito matuloy. Wala! Yeah. Dito ka tabayo yaw. Higil pa. Vertical. Higil pa.